Welcome, welcome back to people. Welcome back to the channel. It's Rodney's Life, Style, and Vibes. Mi deh yah wid another video. Bwoy, mi a tell yuh, mi people, from yesterday, yeah man, from yesterday mi a try call dis bredda yah, but mi cyaan get him. Mi call, but him never answer. Him girlfriend answer, and di girlfriend seh him a sleep and a cry all day, but mi nuh know wah really happen, so mi a try see if mi can get him again. Yeah man, mi a try see if mi can call him again and see if mi get him. Hold on fi mi likkle bit, mi people. Bwoy, di phone a ring, di phone a ring. Yes, mi people, di phone still a ring. Hello? Hello? Yes, mi yute, yes, mi yute, yes, mi did a try call yuh from yesterday. Yeah, mi did a try call yuh from yesterday, but yuh girlfriend seh yuh a cry all day yesterday and she nuh really know wah really happen to yuh still. But mi seh mi will call yuh back today because mi want fi have a interview wid yuh. Oh, yeah, yuh want fi know wah di interview about? Yeah man, di interview is about di, I think yuh go viral di other day. Yeah, oh yeah. Yeah man, yeah man, yuh happy bout di viral? Yes, yes. Mi understand dat, mi understand dat. Yeah, yeah. So, yeah man, mi just see yuh tek something, yuh know, a small error, and yuh just tek something and just run wid it and mek a name fi yuhself. Yeah. Yeah, so why yuh did a cry yesterday? Yeah, cause yuh girlfriend seh yuh did a cry. Oh, yuh nuh waan talk bout dat? Oh, okay, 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 okay. Well, hear wah mi a seh. Yuh get di news yesterday? Oh, yeah, yuh get di news. Okay, okay. Oh, yuh nuh like di news? Oh, I'm sorry bout dat. Why yuh nuh like di news? Oh. Oh, yuh did a try a sabotage. Oh, yuh wish yuh coulda do something else. Okay, okay, okay. I see wah yuh a seh. So why yuh a start, why yuh a cry again? Okay, okay, okay. Yuh a cry cause yuh find out seh, oh, yuh hear seh Colaz Smith get di visa? Yuh hear? Oh, mi nah hear, mi nah hear. Hello? Hello? Yuh still deh? Oh, yuh a cry, man. Yuh cyaan cry so hard, man. Come on, man. Tek it easy, man. Yuh cyaan cry so hard, man. Mi think yuh woulda be happy fi him. Oh, no, yuh not. Oh, Lord Jesus. Well, mi nah go can stay too long and listen to yuh a cry like dat. Cause yuh sound worse than a baby. Yeah, man, yuh sound worse than a baby. Anyway, mi go leave yuh right now, yeah? And wah mi go tell yuh? Oh, no, mi nah go tell yuh dat. Yuh hear wah mi a go tell yuh? Yuh cyaan stop wi again. Yuh cyaan stop him again. Anyway, mi gone. Bye-bye. Mi a hang up mi phone. Mi people, all a di haters dem. Weh di haters dem deh? Weh di haters dem deh? Mi go mek Colaz Smith seh mi want fi play it again, so dat mean di haters dem hear it again. Hold on. Listen to it. Listen to Colaz himself a tell yuh about wah happen Wednesday. Listen. Out here without fear. Cause since dem seh mi book flight fi go US without a US visa, which, if y'all know di story, unu know how di ting go. Now, we out here without fear. I got approved for my US visa. So yeah, man, I'll be forwarding soon and very soon. Yuh see mi? US, yeah. And Africa and all a di countries weh mi waan fi go, which would require a transit through di US. Yuh see mi? Yeah, man, it's no joke, man. Just goes to show that God is the greatest. Yuh see mi? One Father God. Yeah? Memba, yuh know, di Bible seh, yuh know, God use di foolish things to confound di wise, yuh know. So when some man a play like dem smart, oh, Colaz book flight go a US and nuh have a US visa. Yes, my people, to all viewers and subscribers. Just come back. Mi allow Colaz fi talk to di viewers and di subscribers, and also di haters and di people who just nuh waan see Colaz Smith strive. Now listen up, mi bredda. Sometimes, as mi seh dis all di while, everything happen fi a wise purpose. Because remember, yuh know, when Colaz Smith, as Colaz Smith explain to yuh, yeah, him explain everything to yuh. Mi never do no video bout it because sometimes my ratio a how mi do video is just, some things just, so certain things mi see, mi mek it run. Yeah, certain things mi see, mi mek it run. But dis one, mi never done mek dis one run because mi have dis plan long time, 'cause mi a tell yuh seh mi know seh di general go get di visa. Mi know seh Colaz Smith go get dat visa. And mi a wait fi it because, yes, sometimes in our life, or in our life, how we live, people nah go like everything we do. But when there is people set out fi try fi mek yuh look bad, dat is di bad part. My thing about Colaz Smith getting dis United States America visa. One, he can now grow more. He can now teach a lot more. He can do so much more that he want to do for himself, fi him family, and fi him team. Dat is weh mi like about dis. Yuh know also weh mi like bout it? Bad mind a cry. Weh, yo, weh di bad mind people dem, mi call dem, yo. Hold on, hold on, hold on, hold on. Bad mind, oh. Wait, wait. Bad mind, oh. Bad-minded people, leave people alone. Dirty mind people. Mi tell yuh something. Yuh have a few dirty mind, unscrupulous, bad mind, never, hold on, hold on, never see, come see creators. Yeah. Yuh have a few a dem out deh weh it's like right now, dem woulda love fi see everything that's bad happen to Colaz TV. But di only thing bad a happen is unu. Yes. Yeah, man. A unu alone bad a happen to. Because di content dem nuh ready. Di content dem nah get no likes. Di content dem nah get no push because people see through stupidity. Come with positive. Stop come with negativity. Yeah, man, stop come with negativity. And, yuh know, at dis day and age, I want fi seh to each and every one, YouTube, yeah, YouTube is good for everybody. YouTube open doors for the old, the young, the kids. It open door for every single person. YouTube is like a supplier. So if you on YouTube and there's a way for you to build your channel, me personally think if you build your channel, you can build your channel with lies and gimmicks and all kind of things. But I believe seh when you build your channel up on beating down on a person, when there is no room, if there is room, like say, let's say for instance, you see a person do something weh wrong, and you decided fi beat down that person, yeah. But not only beat down that person weh you see wrong, beat down that person weh you see right. Some of these content creators, dem cyaan tell mi seh everything dem see Colaz Smith do is wrong inna dem eyesight. That's dem cannot do a video that says Colaz Smith feed the people in Kingston every Wednesday. You can't do one video like that. You tell me you cannot do a video that is stating that Colaz Smith feed the homeless, Colaz Smith give money to kids to go to school, Colaz Smith give money to charity, Colaz Smith help that person, but you can only find the negative in what Colaz Smith do. Which, to be honest with you, and mek mi seh this, mi know unu go seh mi deh pon Colaz Smith side. But mi cyaan pinpoint, mi cyaan pinpoint the wrong weh mi see Colaz Smith do so far. Mi a look deep and mi cyaan see. The only thing mi woulda seh Colaz Smith do weh mi woulda do it a likkle different is the starting of everything. Yeah. That's the only thing mi can seh. And the thing is, that's my opinion. Colaz Smith is Colaz Smith. Who am I fi tell Colaz Smith seh, "No, you shouldn't do that"? No, mi cyaan go tell him that. Inna my opinion, mi wouldn't do it that way, or mi may not do it that way, but listen to mi, when anger and when you push out everything into a person and a person turn against you, your brain, your head, your mind, it nuh have no filter. So to all a the bad mind, negative people dem out deh, weh a beat off dem mouth, weh a talk and weh a seh all kind a something, like the one mi just call a while ago, weh a laugh off a Colaz Smith, seh him go a airport and seh bye-bye to him kids dem and nuh have no visa. Remember. By the way, I wonder if you have none? I wonder if you have any visa. Mi seh, oh, you can't stop him again. A seh song go. You can't stop. Mi, people, mi cyaan sing, but mi happy. Mi a rejoice. Mi a bun out all a the bad mind people dem. Mi a laugh off a all a the bad mind people dem. Mi a laugh off a all a the people dem weh did a rejoice the other day seh Colaz Smith buy visa, buy plane ticket and nuh have no visa. Now, the question fi you now is fi ask Colaz Smith, when and where is the next stop? Because guess what happen? Unu cyaan stop him again. The visa coulda stop him because him never have it. And you see how the man explain, and this is how simple it is. The man do a video. Listen, the man never have to do no video, you know. And this is just to show you how people think. Do you know seh Colaz Smith go a airport? Him never have to do no video a what happen. Him never have to explain what happen. Him never did haffi seh nothing bout wah happen. But he did, knowing who him is. People tek it and run wid it. People do all meme. How mi nuh see no meme? And when him seh him get di visa, cause mi never go do one. Yeah. Anyway, people, mi a have too much fun wid dis. Mi seh mi a have too much fun wid dis ya one ya. Colaz Smith getting visa. Colaz Smith a go fly out. Colaz Smith a go land anywhere. Remember mi people, Colaz Smith in America, it nuh good again. And all a di haters dem, sit tight. The plane is about to lift off. Hold on, hold on. Mi people, mi a have too much fun. Mi a have too much fun wid dis ya one ya. Anyway, mi people, to be honest wid yuh, mi just happy fi Colaz Smith, him team and di family, even though not everybody get di visa. But mi just happy fi him, and mi just waan fi do dis video ya and put some fun inna di ting. Because, yuh know, haters a go be haters. And to be honest wid yuh, mi myself, mi love haters. Without haters, mi a nuh nothing at all. Colaz Smith is di same ting, because realize more haters, di more him keep going, di more him keep going, di more haters, di more him go a Brazil, di more hater, boom, him come back from Brazil, boom. Mi a tell yuh, hey, yuh see dat? Yuh see when him go visit Christ? Him come from Brazil, yuh see wah happen? All a unu bad mind, all a unu bad mind people, unu better pack up go a Brazil, go go pon a Christ place, and den go a embassy, unu go get visa. Anyway, mi nah go laugh no more. Mi cyaan tek dis no more. Mi go leave dis video right which part it deh, because mi a have too much fun wid dis ya video ya. Fly. Colaz. Peace and love. I'm out.